se na noqu vosa au sa tala, ena sega ni lesu tale lala. Iko kila tiko na vosa ni Kalou, promises of God in the Bible is circling over you, or it's hovering above you, waiting for you to set the condition so the provision can come into your life. Hallelujah. Levu na tamata dau vunau, levu na tamata lotu, levu na italatala. Ia vaka era lack tu ga na nodra bula. Vaka struggle tu ga na nodra bula. De dua ke daru sega ni bulataka tiko na ka e dodonu me daru bulataka. Ni daru sa masu, ni daru sa lolo. Qori e dua tamani sacrifice levu qori. Emeni. Baleta na culture nei vuravura e sega ni koya qori. Culture nei vuravura na mateni, vakaveitalia, lasa vakavuravura, na vosa ca, na dauyalewa, na butako, na veivala, na veisei. Qori na culture nei vuravura. Qai nanuma tiko, kedaru, kedaru sa tiko i vuravura, nodaru culture e culture tiko vakalomalagi. Tou ia, tou bulia na tamata me tauvata kei kedatou ka uci kedatou. Ya na culture. The culture of this world is in Galatians chapter 5, from verse 19, 20, 21. The culture of this world is fornication, adultery, witchcraft, fighting, wrath, drunkenness, filthy arguments, dissension in groups, slandering, gossiping. That is the culture of this world. Ya na itovo kei na ivakarau ni vuravura oqo. Io kedaru, kedaru sega ni lako mai i vuravura. Kedaru lako mai vua na Kalou. We are kingdom citizen. So we are living in this planet, but we belong to God. So we supposed to be the one that we demonstrate. Kedaru dau mai bulataka e vuravura na draki vakalomalagi. Ke ra via raica na tamata na bula vakalou, me ra raica e dua na tamata daulotu. Haleluya. Ka ni rarawa ni levu na daulotu, e yacana ga na daulotu. Sega ni luve ni Kalou. E rawa ni keda lotu tiko, iko sega ni matanitu ni Kalou. Ni ko sa matanitu ni Kalou, se ko luve ni Kalou, iko na bulataka na bula vakalomalagi. Haleluya. Na cava na bula vakalomalagi? E tiko tale ga na Kalatia na kena wase 5, tomana sobu ga, 22, 23, 24. Ia na vua ni Yalo Tabu, sa i koya na loloma, na reki, na vakabauta, sota vakadede, valavala vinaka, valavala sa malua. Kaya tiko vei keda na iVola Tabu, o ira na dau cakacaka se matau na nodra bula. E yalomatua na nodra bula. Qo na vua ni Yalo Tabu, qo na draki vakalomalagi, nodra ivalavala na kai lomalagi. Dina sara ni daru tiko i vuravura, ia ke daru sega ni valavala tiko vakavuravura. E kaya kina vei keda na iVola Tabu, ni vola tiko o Paula ki na soqosoqo lotu. Dou ia tiko na ivalavala e kilikili baleta na itutu dou sa kacivi kina. Na cava na itutu dou sa kacivi kina? Na itutu vakaluve ni Kalou, na itutu vakaitalatala, na itutu vakasigadina, na itutu vakaqasenisiga, na itutu vakaluve ni Kalou kedaru sa kacivi kina. Dou ia tiko na ivalavala e sa kilikili baleta na itutu kemudou sa kacivi kina.